Enye dzidzɔ to be in Ogoni land, be meva Ogoni land tɔwo dome, of freedom, afi si ke vovo le, land of peace, afi si ŋutifafa le, land of progress. afi si ŋgɔgbedede And anɔ. our coming here Eye for the míaƒe global crusade teƒe ya vava at this hena time dutoƒo is going nyanyui to kaka ƒe blot ɖoɖo ya la out every negative ana thing be nu all over baɖabaɖabaɖawo Ogoni katã land in wo nu Jesus' la name. tsrɔ̃ le Ogoni dua me, le Togo dua me le All Yesu ƒe over ŋkɔ me, River State, le all Togo over nyigba katã Nigeria, dzi, all over le Africa, Afrika duwo katã me, America, Europe, Amerika, Asia, Europe, everywhere, Asia, Arab world, le the eh, Lord Arab is touching gbe every dzi, life. afi sia afi la, And Mawu tonight le zɔ ɖe will ge. be a Fiesi ya breakthrough night anye of ŋgɔgbedede. supernatural freedom Mawu ƒe in your vovo life nana ame in every ƒe life, fiesi here ame sia ame and le everywhere. teƒe ya kple afi yiwo Praise the katã. Lord. Hallelujah. Father, we Fofo, thank you at this time. míegada akpe nɔ ɖe We gaƒoƒo ya bless ta. your name. Míeyra We wò know ŋkɔ. you are ready to Míenya set be nèsɔ gbe everyone free. be And we are yeagaɖe ga praying ame that sia ame. tonight, total Medo freedom, gbe ɖa be fiasi ya supernatural ame freedom, sia ame spirit, soul, nekpɔ and body, vovo. you grant Woƒe to luʋɔwo everyone nekpɔ vovo. in Jesus' Wɔe na ame sia ame name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Manifest your power Ɖe ŋusẽwò tonight fia in an le fiasi ya unprecedented manner. le mɔ Show gã up, Lord, ɖe dzi. for everyone Aƒetɔ wɔ ne mía here dometɔ ɖe and sia ɖe online. le We teƒe ya kple ame pray. yiwo katã le se ŋkɔnye Miracles galore. le radio dzi Miracles la, supernatural. nukunu Miracles manyagblɔ, unlimited nukunu will si happen ke in nu every life. seɖoƒe manɔ la, Thank you, wɔe Lord, na ame for sia the ame. answer. Aƒetɔ In akpe ɖe ɖo Jesus' ŋutia ta. name we pray. Yesu ƒe ŋkɔa dzi medo gbe ɖa le. God bless you. Mawu You can neyra sit mi. down Mina anyi in the faa blessing le of the Aƒetɔ la Lord. ƒe yayra me. Tonight, Fiasi ya being the first night yi ke nye zã of gbãtɔ this na supernatural freedom, vovokpɔkpɔ blibo tso Mawu I'm gbɔ bringing to to you a Kristo message dzia. from Exodus Mawunya yi magblɔ na chapter mia 12, ele Mose and I'm ƒe agbalẽ reading from velia verse tame 3. wuieve kpukpui Exodus tɔ̃. Mose chapter 12, evelia tame beginning wuieve from verse kpukpui 3. ame tɔ̃. Here the Lord Teƒe ya la, is speaking to Moses, Mawu nɔ ƒoƒom na and he said, Mose Speak ye ebe unto all the gblɔ congregation na of Israelviwo Israel, ƒe saying, ha blibo la In the katã tenth bena day of this le month, ɣleti sia ƒe they shall ŋkeke take to ewolia them dzi la, every man ŋutsu a sia lamb, ŋutsu nalé according to the alẽvi house ɖeka, of their fathers, aƒe sia a aƒe lamb si me one house. And then aƒe he says in hanua verse le la 4, he nalé tells alẽvi ɖeka kpekpe them, nelia be and he's ke telling ne us, aƒe aɖe he says, ele and gbɔgblɔm if na the wò xã le household fiasi ya be be little ne for aƒe the aɖe lamb, me tɔwo let mesɔ gbɔ him o, and his ate ŋu neighbor aɖu next alẽvi ɖeka o la, door ekema unto his wòakpe house ɖe take woƒe it aƒelika according si to te the ɖe woƒe number aƒe nu la of the ŋuti, souls, ale si every wosɔ gbɔ man be alẽvi ɖeka according to his nade teaching wo nu. shall make your count Alẽvi ɖeka for the lamb. And nade then wo in nu. verse 5, Kpukpui he atɔ̃lia, declares, your eme gblɔ lamb be shall be elã without tsui blemish, si ke a sɔ male blibo of the first eye year. wòsɔ Ye shall take ƒe it ɖeka la, out eye mialé from the sheep. miatsie Then le he alẽwo tells ƒe us in verse alo 12, gbɔ̃wo dome. he says in Kpukpui verse 12, evelia for gblɔ be I elabena will pass through mele Egipte the nyigba dzi land to ge of le Egypt zã this ma me, night. le I zã will sia me smite eye all the mawu firstborn in the ŋgɔgbeviwo land of katã kple Egypt, lãwo both ƒe man ŋgɔgbeviwo and le beast. anyigba la And dzi against eye all the gods, maɖe all nye the ŋusẽ idols afia of Egypt Egipte will I trɔ̃wo execute ƒe judgment. I eye be eye am the maɖe Lord. nye And ŋusẽ then afia an Egipte trɔ̃wo important katã verse, hã nye something nye you ought to Yehowa. notice and Nane li underline wòle for be your redemption, nànya for your hena wò freedom, and vovokpɔkpɔ, for your total hena wò emancipation. It's in verse ablɔɖevinyenye vavã. 13. Ele It kpukpui says in wuietɔ̃a verse me. 13, Kpukpui wuietɔ̃a gblɔ be and the blood of eye the eʋu lamb shall alẽvi la be ƒe to ʋu you for a si anɔ token, xɔ that is siwo me for a miele la nu sign, la a ade sign for dzesi heaven, mi. a Anye sign dzesi on tso earth, dziƒo, a anye sign to dzesi God anɔ anyigba dzi, himself, a anye sign to dzesi the tso Mawu angel ŋutɔ that gbɔ, will pass anye over dzesi the na land of mawudɔla si Egypt, ke le and anyigba a dzi to ge ava sign yi. that Anye that is dzesi a house na mi marked for freedom. elabena And tonight, ne eye the fiasi ya sign is here dzesi with aɖe you. ele mia nu loo. You are Mebe marked for dzesi aɖe le freedom. nuwò. You are Mawu de appointed for dzesi wò freedom. be And nàvo there'll be freedom, eye freedom in your vovokpɔkpɔ life, freedom age in ɖe your wò agbe soul, me, and age ɖe freedom wò luʋɔ all me. around you. age ɖe wò ameti bliboa katã me, age ɖe ƒomea me la, meɖe gbeƒã vovokpɔkpɔ na Togo dukɔa katã le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egblɔ be eʋu la anye dzesi na mi, anɔ miaƒe aƒewo nu siwo me katã miele, elabena ne mekpɔ ʋua la, mato mia ŋuti. Ema ye nye dziƒo ƒe nya ɖeɖe ɖe go. Dziƒo gblɔ be, nenye be alẽvi la ƒe ʋua, enye dzesi. Dzesi ma nye vovokpɔkpɔ. Eʋua, eyae hena vovo tso dziƒo vana. Eʋu ma, eyae tutuna alo ŋena kɔkutiwo katã, eɖena dɔlélewo katã dzona, eɖea fɔbubuwo katã dzona le ame ƒe agbe dzi. Ebena ne ne mekpɔ ʋua la, mato mia ŋuti ayi, eye fuwɔame ɖeke magblẽ miawo ya o, ne meyina Egiptetɔwo wu ge o. Aƒetɔ la, etsɔ nya yawo katã le mía nam be yeana mí vovo blibo, vovo blibo na Israel-viawo, elabena se ɖa, Israel-viwo nɔ kluvinyenye me ƒe akpe alɔfawo, eye Aƒetɔ be gbe ma gbe la anye woƒe vovo ƒe ŋkeke, eye Aƒetɔ la ɖoe. Menye be gblɔe koe o, vɔ fiẽ sia la, Aƒetɔ ɖe gbeƒãe be egbe la vovo ƒe ɣeyiɣi va tu wò loo. Dziƒo ɖe gbeƒãe, dziƒo ɖe gbeƒãe la be magatrɔ o, tɔtrɔ maganɔ nu o, be Yehowa ŋutɔ eɖe gbeƒã na wò. Dziƒo ɖe gbeƒã be leke ke anye nu si ke bla wò da ɖi, meka nu si ke lé wò da ɖe teƒe ɖeka, nu si ke lé wò ame ma, elé ƒome ma, elé dukɔ ma. Yehowa le gbɔgblɔm be le fiẽ sia ne èkpɔ Kristo, Mawu ƒe Alẽvi la ƒe ʋua ko la, ebe ne èkpɔ eʋu ma le ŋutiwòa, ne èxɔe sea, ebe ye la, yeato mia ŋuti la yi, eye gbegblẽ ato ta ne wova yi loo. Ʋɔnudɔdrɔ̃ magogo o, fuwɔame ɖeke matu wò ya o. Nu baɖabaɖawo katã, yiwo katã le lãme na wò le ƒomea me la, wo katã atso le fiẽ sia. Fiẽ sia ƒe mawunya ƒe tanya ye nye Wò vovokpɔkpɔ le ɖoƒe gotɔ me to Mawu ƒe Alẽvi la me. Mawu dɔ Alẽvi aɖe ɖo ɖa. Mawu dɔ Alẽvi aɖe tso dziƒo ɖo ɖa. Eya tsɔ vovokpɔkpɔ le go etɔ̃ me tsɔ va na mí. Fiẽ sia la, enye wò vovokpɔkpɔ be fiẽ si. Matsɔ nu ame etɔ̃ afia mi. Nu gbãtɔ ye nye vovo, vovo tso nu vɔ̃ ƒe fɔ bubuame si me. Enye nane yi ke mèdza be aɖe asi na o. Mèdze, mèyina asi ɖe ge nɛ o la hafi woatsɔe na wò. Mèdza be be yeatsɔ ga la ƒlee o. Eli na wò le fiẽ sia. Gblɔ nam be, Amen le radioa gbɔ ɖaa. Fiẽ sia, wotsɔ vovo le na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Vovo tso fɔ bubuwo katã me. Evelia, vovo. Menye be ava atso atso agava ƒe vovokpɔkpɔ ye o. Fiẽ sia èle xɔ vovokpɔkpɔa bliboe, eye wò ŋutɔ ase ŋkɔ le wò luʋɔ me, ase ŋkɔ le wò gbɔgbɔ me, ase ŋkɔ le axawo dzi, ase ŋkɔ le agbewò me. Dziƒo le ɖe gbeƒã be èvo. Gblɔ be, Mevo o. Wò ame ma ɖe, dziƒo le ɖo kpe dzi le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ɖeɖekpɔkpɔ vavã tso dɔléle ƒe kluvinyenye me. Ɖe nèle teƒe ya fiẽ sia? Mana nànya be dziƒo Mawu la, ŋusẽ le esi, nutetewo katã le esi. Eya gbɔ la, naneke ŋutɔ be wɔwɔ mesesẽna o. Eya ta le fiẽ sia, magblɔ na wò be kakaɖedzi li be the captivity axɔ of sickness. vovokpɔkpɔ tso You'll be dɔlélewo healed. ƒe kluvinyenye The me. miracle of Ele healing xɔ will dɔyɔyɔ happen le right fiesi ya there zi where ɖeka you are. fi ke Your ne le blind le eyes fiesi ya will open. ŋku ma yi ke gbã Your lame aʋu legs will receive afɔ ma yi ke strength. You'll tutua stand up agbe la and ge ɖe me walk in natso Jesus' name. azɔzɔli le Yesu ƒe ŋkɔme. Anything the Nu devil sia nu has packed yi in ke your body abosam that they tsɔ call bla disease tsɔ or bla ɖe sickness agbewo ŋuti or yoyɔ be infirmity, even dɔléle if you have carried it lãmegbegblẽ from birth, nenye be tso tonight kaka you are dzigbezã free. dzi ke wòle ŋutiwò hã You are zã ya me healed. ele vo You are delivered. le kpɔ gaɖeɖe Number three, le kpɔ katoto supernatural freedom etɔ̃lia into the Mawu Canaan ƒe of sufficiency. vovokpɔkpɔ nana me Supernatural hena freedom agbɔsɔsɔ into the kpakpa le Canaan Kanaan. of Mawu sufficiency. ƒe The vovokpɔkpɔ Lord nana me here tonight hena is agbɔsɔsɔ sufficient for kpɔkpɔ you. le Kanaan nyigba dzi. Everybody you Fiesi ya watch, magblɔ the na wò be Lord is nu able, sia nu yi ke sufficient nèhiã to take Aƒetɔ la every burden away. nutete le Every si be challenge ana that you have brought ɖoŋtsi here ame tonight, sia the ame Lord le is fiesi ya. leading you. Aƒetɔ la And ele the klalo. Lord is going to take you Aƒetɔ to la that akɔkɔ wò Canaan ada ɖe of sufficiency. Kanaan afi si ke ye Sufficiency in your nuwo life. katã le. In the work Nu of your sia nu hand. le. Sufficiency Asinudɔwɔnawo in me ye o. every Le area agbewo of your ƒe life ɖoƒe ɖe sia ɖe tonight la, in magblɔ na wo Jesus' be vovo name. le va nɔ le Yesu ƒe Just ŋkɔme. come back. Gbɔ va Number one, nugbãtɔa gbɔ settle yi freedom ke nye from vovo the kpɔkpɔ blibo tso condemnation for fɔɖiɖiwo sin. tso Look at nuvɔ̃ si me. Romans chapter Romatɔ ƒe 6, agbalẽ tama reading ade from verse 23. kpukpui blaeve vɔ In ade. Romans chapter 6, Romatɔ verse ƒe agbalẽ 23, eta it ade says, kpukpui For blaeve the vɔ etɔ̃lia wages of ebe nuvɔ̃ sin ƒe is fetu la death. nye ku. Now, when it talks about death, Ne be you kua might say, ate ŋu agblɔ but be I have wò sinned vɔ me nu vɔ̃ before, wɔm I am still xoxoxoe alive. vɔ You nyemeku o ɖe. don't Ao understand. mekpɔ se gɔme haɖe o. Death actually means Eku gɔme separation. nye be The kaklã ɖa. death you are familiar with Eku yi is ke mi dzesie nye physical be death. enye When gotaƒe somebody ku. dies, Ne ame aɖe kua and then that individual is nenem me ma separated from the woɖee ɖa land le of the agbagbeawo living. dome. That's what you Megale understand. anyigba That's dzi only o. one Ema koe aspect míenya of na death. ku. Eku But be death nɔnɔme ɖeka ye ma. is Vɔ separation. eku Yes, le number one, yenye be ɛ separation kaklã from kaklã the ɖa life tso and from the agbe land gbɔ of the living. kple Number two, kaklã na tso the separation agbagbeawo dome. really. That Evelia is very eku la painful. gase gɔme be That is terrible. eyi ke It's the ganyra separation ye nye be from the woaklã Lord wò ɖa of life, tso God, agbe ƒe our aƒetɔ la gbɔ. Creator. Woaklã wò ɖa God, tso the giver Mawu of life. wɔwò la gbɔ. God, whose Woaklã wò ɖa connection tso will bring Mawu ame life si to ke you. nana wò When you agbe are la. separated Ne from woklã wò Him, ɖa tso you yama are gbɔa, separated from the nɔvi, power that woklã wò ɖa tso creates. You are ŋusẽ yi ke wɔ separated wòa gbɔ. from the joy Woklã wò and ɖa the tso life and the dzidzɔkpɔkpɔ kpakple livelihood agbe coming from the blibo Creator. vavã And that's yi why ke it says, wɔla ana the wò la, soul that woklã wò ɖa tso sinneth, egbɔ ya ta wògblɔ be shall, it shall nu vɔ̃ die. si ke wɔ nu That vɔ̃ si ke wɔ nu death, vɔ̃ la eye separation. aku. The life of God Eku is not gɔme nye be there. The woklã wò ɖa. joy of Egɔme nye be God is not magate there. ŋu akpɔ The Mawu ƒe agbe power o. of Mawu God ƒe is dzidzɔ not maganɔ me there. o. The Mawu excitement ƒe to live ŋutifafa maganɔ that me I o. belong to God, Eye that magate is ŋu agblɔ not be nye there. Mawu tɔ And the o. claim that Egɔme we nye are be connected with God, magate ŋu that's awɔ not ɖeka kpakple there. Mawu And o. it says Kadede it's ɖeke the mele mi wages kpakple we Mawu dome o. Eya receive ta wògblɔ be because nu vɔ̃ ƒe of fetu our ye nye sin. ku. But you know, Vɔ as enya we look at that verse, nenye it be elé doesn't ŋku ɖe stop kpukpui ya ŋutia there mekpɔ vɔ o. at death. Ebe It promises life to nugbedodo you. ɖe gale And gale tonight, nuwua I came to tell fiesi you ya maɖe that gbeƒã that na o separation from bena God will be kaklã tso cancelled from Mawu your gbɔa life. woaɖe ɖa le fiesi ya Connection. wa You'll be agatrɔ connected ɖeka with kpakple life, Mawu. eternal Agbe life, agatrɔ ge ɖe me o. everlasting life, Agbe mavɔ la su asi o. abundant life, Agbe a kple joyful, agbɔsɔsɔ, happy life, an dzidzɔkpɔkpɔ ƒe agbe. exciting life, Ɛ agbe abundant si life ke for me you ye tonight in agbɔsɔsɔ le ya Jesus' ye Mawu name. la nɔ le fiasi ya le That's Yesu the ƒe ŋkɔme. freedom, and Ema it's settled ye nye already. vovokpɔkpɔ la. Settled by Vovokpɔkpɔ yi ke Christ. Kristo tsɔ Settled va, by the etsɔ one eya who va, died etsɔe for va na mí us on ŋutɔŋutɔ. the cross of Elabe eyae ku Calvary. ɖe mía That's ta le why it says, atitsoga la but ŋuti. the Eya ta gift of God egblɔ bena is eternal life Mawu ƒe through amenuvevenunana la Jesus nye agbe Christ mavɔ our le Lord. Kristo Yesu Through mía Jesus Aƒetɔ la Christ me. our Lord. To Yesu When mía Aƒetɔ la by me ɖe. yourself. Nɔvi, voluntarily, ne wò ŋutɔ with your mind ètsɔ and with your etsi o, will, you ètsɔ lɔlɔ̃nu surrender o, and give ètsɔ agbe o, yourself to the tsɔ Lord. na And you Mawu, say, tsɔ by na Kristo, this commitment, eye be by Aƒetɔ, this confession, metsɔ and by ɖokuinye this na wò, faith in mexɔ Christ, dziwò se, I give eye meʋu eme be ɖe myself metsɔ agbenye na unreservedly. wò blibo, I give myself metsɔ ɖokuinye na wò. only unto Christ. Keŋkeŋa, Eternal life agbe will mavɔ la come to you. asu asiwò. And tonight Fifie is your sia night. zãwoe Freedom, vovo le va na wò. sexual freedom. Woaɖe That ga wò freedom keŋkeŋ is in his eye salvation. vovokpɔkpɔ ya That freedom ele is ɖeɖekpɔkpɔa in me. his eternal life. Eye nye That agbe freedom mavɔa is in his abundant life. enye Through agbe kple Jesus agbɔsɔsɔ si Christ, ke li na mí to our Yesu Lord. Kristo When mía you make Aƒetɔ la him me. the Nenye be Lord of your eɖe mɔ life, Yesu the atrɔ zu master of Aƒetɔ your life, ɖe the agbewo dzi. director of your Yesu life, the etrɔ zu ame si controller ke of your life, le and kplɔ you wò agbe say, by ebe Aƒetɔ, myself, nye ŋutɔ, voluntarily, nye you ŋutɔ see my melɔ̃. volition. I Ne mekpɔ take ale my mele ɖa, life out of the hand of Satan. nye Belongs maga to nye you. Satana You've tɔ o. given it to Satan Metsɔ a tsã long ɖe, time, metsɔ given agbenya it na to the Satana tsã, occult a long metsɔe time, na given vivime it to the subɔsubɔtɔwo, powers metsɔ of agbenya na darkness a long vivitime time. be But now ŋusẽwo. you Vɔ say, ɖe, I'm azɔ changing my mind. metrɔ susu, I'm changing my direction of metrɔ life. tame, I'm changing my metrɔ focus. agbenɔnɔ, I'm changing masters. I'm metrɔ changing lords. meɖɔli The Aƒetɔ devil, eye Satan, Satana, or his emissaries, Abosam or kple his eƒe amedɔdɔwo servants, or the kple yeƒe gangs dɔtsɔlawo representing him will no ɛ more be kple my ame mawo Lord. yiwo I katã make nye eƒe Christ amedɔdɔ ɖe the metso Redeemer, le wo gbɔ the Lamb of meva God that Yesu taketh away xɔnametɔ the la gbɔ, sin Mawu of ƒe everyone alẽvi in la the gbɔ, world. ame si I ke le make him kekea me my katã Lord ƒe nu vɔ̃ tonight. tsɔm la meva Immediately egbɔ. from heaven, Nɔvinye, your ne name wɔ tiatia will enumake la, register. woaŋlɔ ŋkɔ ɖe dziƒo. Where is he? Tsika ame ma ɖe Amen. gblɔ na It's be there, you are amen. there. Your name Woaŋlɔ will ŋkɔ wò register in heaven. ɖe dziƒo And ŋutome. God will say, Eye Mawu I give you agblɔ be eternal life, metsɔ agbe mavɔ everlasting life. na wò loo. I give you the chance Metsɔ tonight at mɔnukpɔkpɔa the le end of na the wòm le message fiasia be to use your Mawu own nye ƒe nuwuwua, personal will wò ŋutɔ and your nalɔ̃ volition faa, and to atsɔ dziwò faa now I eye belong to nàtsɔ Christ. ɖokuiwò ana I turn Aƒetɔ la away from my sin. agblɔ be I metsɔ turn agbenye away nɛ from eye everything meɖe that asi has le nu vɔ̃ wɔwɔ controlled my ŋuti. life in Metsɔ the past. agbenye And si now menɔna tsã la, I give my life nyemaganɔe to nenema o, Christ vɔ metsɔe and de asi na Yesu essential freedom eye from ana wò vovo condemnation aɖe will come into fɔɖiɖiwo your ɖa le life dziwò in le Jesus' Yesu name. ƒe ŋkɔ me. John Yohanes chapter 3, eta tɔ̃ and I'm reading from verse kpukpui 18. wuienyilia John Yohanes chapter 3, tatɔ̃lia verse 18. kpukpui wuienyi. He that believeth Ame si on ke him xɔe dzi sena la, is not womadrɔ̃ ʋɔnui condemned. o. The moment you say, Nenye be egblɔ I'm be not having my confidence in nyemaga the works of my hand. do dzi ɖe I'm not having nye my confidence asinudɔwɔwɔwo in the nu o. good things I have done. Magado dzi ɖe nye I'm dɔ not nyuiwo having my nu o. confidence in any Nyemegale nu dom religious ɖe activity. I've been ehawɔwɔ, involved tsɔtsi with dede ƒe him nuwɔnawo and nu him o. alone, Vɔ Christ. metsɔ I nye mɔkpɔkpɔ katã da ɖe believe Yesu, on him. Yesu I ɖeka ko dzi. trust in Eya him ɖeka nu for ko my meɖo nu ɖo. salvation, for Eya my nu getting to heaven, medo dzi and ɖo for the be forgiveness and wòatsɔ nye nu freedom vɔ̃ akem, from condemnation. be wòaɖe I fɔbubuwo katã ɖa le depend dzinye only eye on metsɔ agbenye Christ's blibo la katã atonement de asi on na the Yesu cross of Calvary. eye The mexɔ yeƒe moment ku you si wòku ɖe believe teƒenye la dzi like se. that, Ne he xɔe se nenema la, that ebe ame si believeth ke xɔe se is not alea, a community faith. nɔvi, It's a menye be personal haho ƒe nya faith, ye o lo, a wò ŋutɔ personal ɖeka ƒe decision. tiatia. You know, there are Ame things ɖeka that ƒe only you nyametsotso ye. can do Nɔvi nanewo by li ɖe, yourself. ame You ŋutɔ are ɖeka ye born wɔnɛ. into Wò this ɖeka world, pɛ not in ye the wodzi va company kekea of me. other people. Womedzi o, We're going to be enye born mi today. mesɔ gbɔ le ƒodoa me gbãgbãgbã Personal. dogo o, ɖeka ye wodzi va. You breathe for yourself. Wò ŋutɔ ɖeka Daddy, ye ele can you aya breathe gbɔm na for me ɖokuiwòe. on my Ame behalf? aɖe mate Uh-uh. gbɔ̃ aya The ɖe nɔvia air will teƒe not o ɖe, get your gbeɖe gbeɖe lungs. gbeɖe o. If you don't breathe by Gbɔgbɔa, ame sia ame yourself, ŋutɔe gbɔnɛ personal, ne ebe you ŋɔtsi me lose woyina the yebe physical dzɔvitɔ me. life. If you don't believe Ne mexɔe se in oa, Christ by mexɔ Yesu dzi se yourself, oa, You lose the Nɔvi, life agbe eternal. mavɔ You ayi do. cannot say, Mate ma kpɔ ɖeɖe I o. don't know how to eat. Eye mate ma agblɔ na Mommy, hã be can you eat o for me? It nyemenya doesn't nuɖuɖu o happen ɖe that enɔ way. nye ɖu nu ɖe If you're teƒe na going teƒe to nye have meyina the nenema o. strength that the Ne food dzi be brings ŋusẽ by nenɔ ye mea, yourself, you'll have nɔvi that. ele be wò Have ŋutɔe you la ever ka nua told de nu me. somebody, I cannot sleep, sleep Ne ame for me aɖe on my behalf. ese ame aɖe gblɔ Can't kpɔ be happen that way. nyemete alɔ̃ If dɔm you're o, going ke to yi nava have da alɔ̃ ɖe teƒe nye. rest Ese kpɔa? and restoration Alo yi ne of ave gbɔ ɖe me strength teƒe nye in kpɔa? your body, you Ao, have to sleep by wò ŋutɔe yourself. le alɔ̃a What I'm dɔ ke. saying Nya yi is gblɔm mi to le nye be believe on the xɔe Lord se. Jesus Xɔ Christ Yesu and to Kristo dzi have se. salvation Ekema is akpɔ not kɔkɔ. that is a Christian, Menye be mommy is etɔ a nye, nye Christian, Kristotɔ, therefore enɔ nye ne I Kristotɔ, am eya ta nye a hã Christian, metɔ zu I have Kristotɔ, eternal nye life. agbe mavɔ Doesn't work esu that way. asinye. He Me that nenema wònɔna ema o. believeth on him Ebe is ame si ke not xɔa edzi sena la, condemned. womadrɔ̃ ʋɔnui Tonight, o. Fiẽ you are sia, going to believe. axɔ eya ma dzi se. And as you believe, Ne xɔ Yesu dzi se la, condemnation woaɖe will pass away. fɔbubuwo dzo. It says, but Ebe ke he that believeth not ame si mexɔe dzi is sena o la, condemned already, wodrɔ̃ ʋɔnui xoxo because he has elabena not believed mexɔ in Mawu the ƒe name tenuvi of la the only begotten ƒe ŋkɔa dzi se Son o. of God. Not because God Menye be doesn't want to set me him free, Mawu medi be but yeana amea navo ye o lo. because Vɔ he amea ŋutɔe has not believed mexɔ in Yesua the dzi se o. name of the Mexɔ only Mawuvi la ƒe ŋkɔ la begotten dzi se Son o. of Mexɔ Mawu God. ƒe tenuvi la ƒe ŋkɔa dzi se o. Condemnation will not come to you. Ekema ʋɔnudɔdrɔ̃ ava ma dzi. Vɔ Salvation wò ya, will come to you. ʋɔnudɔdrɔ̃ mava dzi o Let lo. me hear your Ɖeɖe nava na wò ya lo. amen. Gblɔ na be And amen. that salvation comes Ye the ɖeɖekpɔkpɔ ya moment ava you believe. ne nèxɔ And you Yesu do dzi that se. tonight, Ye ele and wɔ ge le fiẽ then sia. all guilt, Ekema all fɔbubuwo condemnation katã will pass away Aƒetɔ la from your heart, aɖe wo from katã your ɖa le dziwò soul. me, You'll le be luʋɔwo a me saved eye soul atrɔ in zu luʋɔ si Jesus' ke kpɔ ɖeɖe name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. And look at John Yohanes chapter 3, tatɔ we're looking at verse 36. kpukpui blaetɔ̃ vɔ It ade. says in verse 36, Yohanes ƒe agbalẽ tatɔ John kpukpui blaetɔ̃ vɔ ade chapter 3, kpukpui blaetɔ̃ vɔ in adelia. verse 36, it's telling us Egblɔ be about the two groups of people eƒo in the ŋutɔ ku world. ɖe ame hatsotso One ve on the right-hand ŋuti le teƒe side, ya. the Ame people aɖewo that wole believe miɔ and they ɖusi dzi. have Woawoe nye ame siwo everlasting xɔe se life, yiwo kpɔna eternal agbe life. mavɔ. And the other Vɔ group, ame by their hatsotso velia choice, on the woawo left-hand ya side. le You will be on emiɔ the dzia. right-hand side. Medo gbe ɖa be woya nanɔ Look at that ɖusitɔwo verse, be verse hame. 36. Kpukpui He blaetɔ̃ that vɔ ade. believeth on the Ame Son, si xɔa he via that dzi sena la believeth the present day, at gbe yi this gbe time, at alo this gbe moment, fiẽ sia at the time fiflae of opportunity comes, mɔnukpɔkpɔ ya yi he, ke su asiwòa singular, ne that ame believes si on the ame ɖeka Son has xɔa everlasting Mawuvia dzi life. sena la Look at the agbe second mavɔ le part. esi akpa And velia he ebe ame that si believeth not metoa to on the viawo Son la shall not see makpɔ life. agbe o. I will see life. Vɔ nye ya makpɔ agbe. I will see Ebe nye ya makpɔ life. agbe. How does that happen? Leke wòva na ame Because ɖo? the Prince of Life, Elabe ŋutifafa the Creator of ƒe life, fiavi la the one that brings ame si life ke from nana heaven, agbe it comes to you agbe and he fiavi la says, eva gbɔwò. life is a Gblɔ be gift. agbe ye I ame want tsɔ va na to wò. give you that gift Medi of be matsɔ agbe everlasting ƒe life, nunana agbe eternal mavɔ ya life agbe now. mavɔ ya And as tsɔ you na wò. stretch out your hand of Eye ne faith, do alɔ ɖo ɖa and you say, Yes, ne gblɔ be Lord, Aƒetɔ I know melɔ̃ I cannot have nye mate ŋu that life except axɔ through you. agbe ya I ne menye be receive, ne I me ne menye accept wò koe la tsɔe that nam o. life Ne exɔe everlasting, dzi se nenema eternal, agbe abundant, mavɔ ya the very life agbe of kple God agbɔsɔsɔ ya will come to Mawu you ƒe agbe in ya Jesus' asu asiwò le name. Yesu ƒe Look ŋkɔ me. at the others on the other Kpɔ side. akpa velia It ɖa. says, Egblɔ be and he ke that believeth not ame si the mexɔ Son Mawuvia dzi cannot see sena o la life, makpɔ agbe o. but Ke boŋ the wrath, Mawu the ƒe judgment, dɔmedzoe, the punishment Mawu ƒe tohehe, of God Mawu ƒe abideth dɔmedzoe on tsia him. ame ma In dzi. John chapter 5, Yohanes ƒe agbalẽ reading tamatɔ̃ from verse 24, kpukpui blaeve vɔ ene. John Yohanes chapter 5, tamatɔ̃ reading from verse kpukpui 24, blaeve vɔ it ene. tells us, Gblɔ na it mí be says, verily, verily, vava truly, vava mele truly, gblɔm na mi I say unto Mele gblɔ na mi you, bena, he that heareth ame my si le nye word nya sem and la, believeth eye on wòle him ame that si sent dɔm me ɖa la dzi xɔm has le sesem la, everlasting life agbe mavɔ and shall not le esi come eye into mava condemnation, ʋɔnudɔdrɔ̃ me but o. is passed Elabena eto from eku me yi death ɖe unto life. agbe la me Tonight, xoxo. the Haleluya! way will be Fiesi ya open for you. woʋu mɔa And da ɖi the na wò. gate to life, the Agbe gate to mavɔ life ƒe eternal agboa will be woʋui open da to ɖi you na wò tonight gbadzaa in be Jesus' nàge ɖe eme le name. Yesu ƒe ŋkɔme. When you indicate, Nenye be yes, Lord, I ebe believe, Aƒetɔ mexɔ dziwò and I se, turn away Aƒetɔ, from every sin, metrɔ tso every nu activity, yiwo every katã ye behavior, mewɔna tsã, every agbe yiwo word katã that menɔna leads to tsã, death agbe eternal. mawo I yiwo turn away menɔna from that gblɔna meyina and ɖe I turn tsɔtsrɔ̃ to the mavɔ mea, Lord. meɖe asi le wo Eternal dzi. life will be yours Ne wɔ nenema, tonight in agbe mavɔ la Jesus' nye tɔwò le name. Yesu ƒe ŋkɔme. Salvation, Ɖeɖekpɔkpɔ, forgiveness, tsɔtsɔke, total freedom, vovo blibo, sexual freedom vovo si ke Mawu from tsɔ ɖo ɖa wòa, condemnation comes to you asu asiwò tonight le the fiẽ sia moment you nenye be believe exɔ in Jesus' Yesu ƒe name. ŋkɔa dzi se. Let's look at number Míava two. nu velia Number gbɔ two azɔ is the sure ye freedom nye vovo from kpɔkpɔ the kakaɖedzitɔe captivity of sickness. tso dɔléle ƒe Sickness kluvinyenye me. is like imprisonment. Ese gɔme If be the person is dɔléle sick, léname really kluvi. sick, Nɔvi, ɖe mienya he be cannot be edɔléle free léname dena and move gakpa mea? about the way Edɔléle he la lé wò de wants gakpa me because eye mavo o. that sickness, Elabe dɔléle ma, that disease edɔxɔlamenu ma, ties him down. e alé We wò say bla da ɖi he's bedridden. eye He's atsi tied aba to dzi, the bed atsi aba and he dzi. cannot come out Magate ŋu and afɔ do o. the normal Awɔ nu si ke wò activities. ŋutɔ But nèwɔna tsã sometimes o. Yeaɖo it's yia, a problem of the brain. ede nye susu We me say tsaka na mea. that man Wola is be in chains ameawo or lé bla shackles. And because of the chains and the elabena shackles yewo and the lé fetters tsɔ of kɔsɔkɔsɔwo that de ta. brain problem, Elabe he susu me cannot tsaka be nɛ. allowed to freely move around Mate ŋu in avo society. ayi afi si It's ke wòdzi o. captivity. Or Elabe etrɔ zu somebody that is just gakpamenɔla. closed up, indoors, Ame aɖewoa, because dɔ he alé wo doesn't kaka have wolé wo the tu ɖe xɔ me. free use of his hands, Woawo ŋutɔwo of magate his ŋu avo eyes, of his ayi ears, ayi afi of yiwo be every yeayi o, part of the akpɔ nu body. yiwo be And yeakpɔ o. so it's Eye like ele an kɔ abe imprisoned wole captive. egakpa But me ene. tonight, Vɔ fiẽ sia la, whatever sickness meka is trying to nail dɔléle you ka down nye dɔléle ma yi there, ke bla wò da ɖi o. tonight you're free. Zã ya mea, avo o. Sure freedom. Avo blibo. Assured freedom. Avo A keŋkeŋ. freedom that you will see it in your body Vovo tonight. kpɔkpɔ yi ke And wò you ŋutɔ will nase say, ŋkɔ what le I lãwo cannot me. do before Agblɔ be nu now, si ke nye I mete wɔna tsã can oa, do. azɔa You mate couldn't mawɔe. talk before, Mete now, ƒoa ƒo tsã oa, tonight, zã ya mea, you'll talk freely. aƒo nu faa. You couldn't hear before, Mete sea nu tsã oa, tonight, zã ya mea, you'll hear ase nu perfectly. eme la kɔ And you kitokito. couldn't move before Emete ɖena because ta your ɖena legs, bɔ oa, either you have broken elabena bones or you afɔa ŋe, have a eƒuwo paralysis ŋe, or you have alo a tension stroke, kplibɔ akpa ɖeka na wo da whatever. ɖi. Tonight, Fiẽ sia, power will come from ŋusẽ la tso heaven. dziƒo la va. And assuredly, Eye without a shadow kakaɖedzitɔe, of doubt, he will give you kakaɖedzitɔe la, the freedom ana from nakpɔ captivity vovo of tso sickness tonight kluvinyenye in ma yi ke me Jesus' dɔléle le wo bla name. da ɖo le Look Yesu at ƒe ŋkɔme. Psalm Psalmowo 105, alafa ɖeka ma atɔ̃, verse 37. kpekpe blaetɔ̃ vɔ It's adre. Psalm Psalmo alafa ɖeka ma 105, atɔ̃, verse 37. kpekpe It blaetɔ̃ vɔ says, adrelia. He brought them Ebe forth. ekplɔ wo dzoe. He brought them Ekplɔ wo forth. dzoe Remember, I'm ɖoŋkui talking about be those children of mele ƒoƒo Israel. na mi tsɔ ku They ɖe were there in Israelviawo ŋuti. captivity. They were Wonɔ there kluvinyenye in me. bondage. They Wonɔ were babla there te as eye slaves, wonye kluviwo, slaves of kluvi Pharaoh, na and Farao. slaves Wonye of their kluvi plagues, na and e, wo, slaves e, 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 of their edɔvɔ̃wo. incarceration, Wonye and kluvi slaves na of their e, afi yi pains, wolé wo and the slaves tso da of ɖo. their infirmity. Wonye kluvi na woƒe lãme gbegblẽwo kple dɔlélewo katã. Wonye kluvi na Of nɔnɔme freedom has eye come. vɔ magblɔ be vovokpɔkpɔ va ɖo. My time of freedom has Vovo come. va ɖo na wo le fiẽ sia. He brought them forth. Ebe kplɔ wo Also dzoe with silver kple klosalo and gold. kple sika. Poverty can Ekpe put a person ahedada in captivity. ate ma lé ame aɖe Nothing de to gakpa eat. me. Enu yi nàɖu It's atrɔ only zu dɔ. begging the Anɔ nu biam. masters of the Anɔ nu biam amewo. slaves. Can I Etrɔ have zu something kluvi. there? Eye ame ɖe gbɔ. But tonight, Ame ɖe kuku. You're free. Yi wo ya vi ɖe na me la. Vɔ wɔ ame ma zã ya me le vo. provision will come from heaven. Mawu la tsɔ And all that nunyiamewo ɖo slavery ɖa o. that makes you Ye to be kluvinyenye a ma yi slave wɔe be ɖe to those who can Ebe hand trɔ zu out some little, ɛ little ɛ ɛ things, ɛ ɛ a gbɔvi little at a time, na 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 me abundance will na come na na in your nanewoa life. fiesia Because Mawu la ɖo there is agbɔsɔsɔ ɖo ɖe sure agbo me. freedom Elabena from the ebena captivity of ekplɔ wo dzoe kple poverty klosalo and kple the sika captivity of eye sickness and eɖewo the le captivity dɔléle of ƒe gakpa me. demonic E- oppression. Eɖewo do go All le those demons gbɔgbɔvɔ̃wo tonight, ƒe they ɛ- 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 have to leave. funyafunyawɔwɔ ame ƒe They have no kpɔkplɔ te. choice because Ezã Christ ya me ɖe himself gbɔgbɔvɔ̃ la ƒo has ta agba la tso. pronounced you free. And you are free tonight Wogbe o, in wolɔ̃ o, Jesus' name. wola ƒo ta agba la tso It zã me le says Yesu ƒe he ŋkɔ me. brought Ebe them ekplɔ wo dzoe forth also kple with silver klosalo and kple gold. sika. Look at this. Kpɔ ɖa. And there was Eye not ame kuɖoe one aɖeke feeble menɔ person, woƒe not etoawo me one o. feeble Ebe ame person kuɖoe, among ame the beli, tribes. Can you gbɔdzɔgbɔdzɔtɔ, imagine that? Look at lãmegbegblẽtɔ ɖeke them. ŋutɔ menɔ wo dome o. Ee, About 3 million be people, kpɔ ame akpe Young akpe people, gbogbo mawo. teenagers, Ɖekadzewo nɔ wo me, young adults, ɖekakpuiwo nɔ wo me, unmarried men, ɛ- esrɔ̃tɔwo unmarried nɔ wo me, women, ame yiwo meɖe and srɔ̃ nɔ wo me, married men, ŋutsuwo nɔ wo me, parents, all of dzilawo wo them, katã lo. the Red Sea opened for them Aƒu dzĩa to ma ɖe ve, cross wo over. katã wotsoe. And Pharaoh Yegodo and his chariots Farao were kple eƒe behind them. tasiaɖamuwo And tsi wo yome. now, as the Red Sea opened for Yi ke aƒu dzĩa them, ma ɖe ve they ye were woto to me la, cross over. wotsoe. Not one person. Wo dometɔ ɖeke Among the 3 le million ame was akpe on a akpe mawo stretcher. domea, And ɖeke ŋutɔ somebody trying to menɔ wo carry dome. the stretcher. Not Ame be one ɖe person was be blind enye and ŋkuagbãtɔ trying to loo find the alo way enye through ɛ- the ɛ- ɛ- sea. And gbafa not one ta le be person was woakɔkɔe dead, atso tɔa saying, alo what did hafi they woatso say? aƒudzĩa Where are we ao. moving? What direction Eye are ame we aɖe going? anyi All of ŋkuagbãtɔ be them, fika to the míele o, power nyemekpɔm o ɖe of ao la. God in their Mawu freedom ƒe came. ŋusẽ wɔe Everyone bena was free. ame kuɖoe aɖeke ŋutɔ menɔ I wo dome. said everyone was Fiesi free. ya wo katã mia katã Free miavo. from their stretchers. Wovo You'll be free tso from your woƒe wheelchair. ɛ- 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 dɔlélewo si me. Everything Kekevi that ma me makes yi you ke not me to nɔ be anyi able ɖoa to le aƒea me walk ɖa le se like Mawu nya ya others edza edza tonight, tsitre le me all those fiesi ya. things are broken out of Eka your ma yiwo life. bla wa eka la All so. those things, they are destroyed out of Nu your life sia nu yiwo tonight tsɔ bla wo in da ɖia, Jesus' wo katã name. la gbã le ŋutiwò le There Yesu was ƒe not ŋkɔme. one Ebe ɖe feeble person ame kuɖoe among alo their tribes. lãme They gbegblẽtɔ had ɖeke ŋutɔ menɔ 12 wo dome o, tribes. menɔ woƒe This toawo me o. tribe, look at them, Eto all eto of nɔ wo si them vovovo ɖo. well. And look at the next tribe Eye ne there, kpɔ all toa, of them wo katã wole well. lãmesẽ me. Whichever tribe Ne you are tsɔ coming eto from ɖe kpekpe yi tonight, ke me nètso va you are fiasi ya, well. You're avo. healed. Total Lãmelesẽ. freedom, and there'll be no Vovo blibo le su asi o. infirmity, and there'll be no Lãmegbegblẽ sickness ɖeke, following you dɔléle back aɖeke ŋutɔ home in megale Jesus' kplɔ ge ɖo ayi name. aƒeme fiasi o le Yesu ƒe ŋkɔme. Not one Hey. feeble Ebe ame person. kuɖoe aɖeke la, Their lungs were not weak. ɛɛ, Their ame kidneys aɖeke menɔ were wo not dome yi weak. ke wobe And dzɔfitowo be all ɖo the kaka internal alo parts, woƒe their respiratory lãme system, ƒe everything alo ɛ, wobe made whole. dzɔfitowo I came wobe to declare akɔta to you ma tonight ɖe that gbeƒã that na mi same fiasi ya God, the be Mawu same yi wɔ dɔ ya at that time, as egale is today, nenema ke. that that same Christ, Kristo the yi ke wɔ same dɔ ma va ya yesterday, today, enye and nenema forever etsɔ egbe is tsɔ yi coming ɖe your way. mavɔmavɔ. And is going to take Eya do go all the kpakple wo le feebleness zã ya me. and all the Aɖe pain and all the attack, all the gbɔdzɔgbɔdzɔwo, affliction lãmegbegblẽwo away katã from dzo you ɖa tonight in le Jesus' mewò fiasi ya name. le Yesu ƒe ŋkɔme. How Aleke va wɔe did ɖo? Christ do it? Ɖeke Kristoa Remember, wɔnɛ ɖo? he is Ɖo the ŋkui be Lamb of eya God that yenye taketh away Mawu ƒe the alẽvi yi sin of ke the ɖea world. Kekame and the ƒe nu vɔ̃wo sickness of the katã world, the dzoe. sin and the Aɖe consequences nu of the vɔ̃ sin. kple It metsonuwo takes katã tso. everything Eye away. Look aɖe at nuwo that katã dzo. in Matsɔ Acts fia wò. chapter 10, Dɔwɔƒe agbalẽ reading from verse tawo 38. kpekpe blaetɔ̃-vɔ-enyi Acts dɔwɔwɔwo chapter 10, tawolia reading from verse kpekpe 38. It blaetɔ̃-vɔ-enyilia says egblɔ how be God ale si anointed Mawu Jesus si ami of na Nazareth Yesu with the Holy Ghost Nazaretetɔ la and with kple power. ŋusẽ I want you to kpakple notice gbɔgbɔ something kɔkɔe there. ɖo ŋku God, nane le fi ya Mawu the ɖe. one that says, I Eya am God, ye gblɔ be I yenye Mawu, change not. yemetrɔna And oa. what he did yesterday Enu yi wowɔ is tsɔ doing va yia, today. And egale what wɔm he egbe. does today Nu is yi wowɔ doing egbea, tomorrow. agawɔe tsɔ. That God Mawu ya that changes yi not, ke metrɔna oa. that God, Mawu ya the same God yi ke that brought gakpɔtɔ out ganye Mawu ma kea those children of yi Israel ke ɖe Israelviawo out do of go their captivity. tso woƒe And there kluvinyenye me. was not one feeble Eye person ame kuɖoe among ɖeke them. ŋutɔ menɔ wo That dome oa. same Mawu ya kea, God Mawu ya has pɛpɛpɛa, sent Jesus to etɔ you tonight. Yesu ɖo ɖa gbɔwò le fiẽ sia And he will set you free. eye ana navo. The moment we mention the name of Jesus, Ne míeyɔ Yesu ƒe healing, ŋkɔa, miracle, dɔyɔyɔ, deliverance, dominion katutu, will come to you in vovo Jesus' name. age ɖe How agbewò me le Yesu God, ƒe ŋkɔ me. the Ale si unchangeable, Mawu ya the metrɔna o ɖe. immutable God Mawu ya yi ke anointed megbɔ Jesus, eliɖɔɖɔ which ɖeke Jesus, mele o the ɖe. one the same Mawu ya yesterday esi ami na and Yesu today ale si ko wonɔ and tsɔ ele forever. nenema gbe. The Tsɔ ɖe same mavɔmavɔ. Jesus Yesu that ya said, Go yi ke gblɔ tell be John, yi the blind nàto na receive their Yohanes sight, the be ɖe lame ŋkunɔwo walk, le kpɔ nu, and all the bafawo le people zɔ that azɔli. have any sicknesses, Eye all dɔnɔwo those katã le sicknesses haya. are taken away. Even the Ebe dead keke gɔ̃ are hã la, raised. That kukuawo same le gbɔ Jesus agbe. anointed Yesu ya of the Holy Mawu Ghost tsɔ ŋusẽ and with kple power gbɔgbɔ kɔkɔe tsɔ si is ami by na your la, side there ele tonight. axadawo me le fiẽ And sia. at the mention of Eye the ne name of míeyɔ Jesus, Yesu ƒe ame ma ƒe every ŋkɔa, knee shall bow. eklo sia klo la dze. Every plague will be taken Dɔlélewo away. katã la Every ƒo ta kpa. infirmity will be taken Lãmegbegblẽwo away. katã la At dzo. the mention of the Ne míeyɔ name of Jesus, Yesu ya ƒe your ŋkɔa, healing will come dɔyɔyɔ there tonight. ava na wò. It says, who Egblɔ be, went about ame si ke le tsatsam, doing good ke le nyuie and wɔm, healing all, ke le gbe dam, and healing all. ele It da gbe, doesn't matter how meka, long meka, the sickness ale yi has ke been dɔlélea nɔ ŋutiwò and teƒe healing all. dzidziwo lo, It doesn't matter where they meka, have gone fi yiwo and katã failed to nètsɔ receive do aɖitsa to healing kaka va and kɔ ɖe healing wòtrɔ all. ya wo lo, It doesn't matter meka o how la, incurable aleke the dɔawo gblɔ sickness be might womate appear ma to be tee o lo, and healing all ebe eda that were gbe le oppressed ame of siwo the katã devil, dze abosam ɖu la nu. oppressed of the devil. There is Enya nothing naneke the meli devil has yi ke done in abosam anyone wɔ that le ame aɖe ƒe Christ agbe me yi cannot ke Yesu mate ma reverse. dzra ɖo o. Did you hear that? Ese nya ma hã There is nothing mebe naneke the meli devil has yi ke done abosam be in yeayi any gblẽ life le ame aɖe that ƒe agbe ŋuti Christ ye Yesu cannot mate ŋu remove ava or reverse. adzra And nua ɖo o. tonight, Zã ya mea, whatever the devil meka has done nu yiwo by his abosam wɔ affliction, eɖanye infliction, vevesese, plague, eɖanye disease, dɔxɔlamenu, sickness, eɖanye infirmity in your life, the ebadɔ, Lord will eɖanye remove it tonight. lãmegbegblẽ, Yesu la ɖe wo Because katã he tso zã ya went me. about, Elabe ele and he's still tsatsam, the same. ele tsatsam, He's going metrɔ about o lo, doing ele good tsatsam la, and ele nyuie healing wɔm, all ele that nyuie were wɔm, oppressed of the eda gbe devil, le ame siwo for katã dze God abosam ɖu la nu, was elabena with Mawu him. li kplii. How do you get that? How do you receive that in your life? Jeremiah Yeremia chapter ƒe agbalẽ 17. tame wuiadrelia, I'm reading from verse 14. kpukpui wuiene. In Jeremiah Yeremia chapter 17, etame we're wuiadrelia, looking at verse 14. kpukpui wuiene. It says, Egblɔ be, Heal me, O Lord, Yehowa yɔ dɔm and I shall be healed. ne ma Simple haya prayer, gbedodoɖa sure answer. kple ɖoŋtsi yi ke Simple la va. prayer, heal Gbedodoɖa me, O dzãtɔ Lord. ebe He didn't Yehowa even mention the yɔ dɔm, sickness. A meyɔ simple dɔléla be prayer, ŋkɔ o lo. heal me, O Loko gblɔ be Lord. Yehowa Sure answer, ɖoŋtsi and ya I dzava koe shall be healed. yɔ dɔm Tonight, ne mahaya. as we pray Ne that the Lord eto gbe shall ɖa le touch fiẽ you, sia, heal Mawu you, la kasi wò, transform you. Mawu la trɔ Simple wò agbenɔnɔ. prayer, Sure answer. Ɖo You ŋuti are la va healed tonight. na wò gbedodoɖawo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Look at second part there. Akpa velia. Save me, and Ebena, I shall be saved. Look xɔ nam at that. ne woaɖem. You didn't have to roll on the Egbea ground. menya be You didn't nanɔ have to go to mlimlim River le anyigba, Jordan mli to gbo le get some anyigba, water alo abe there ya and Yɔdan bath with tɔsisi that ato, water. abe ku You didn't have to Yɔdan be burn tɔmetsi any hafi candle ne or incense. yeahaya Simple mewɔ alo prayer asi lifi, and asi simple vɛlɛ. Menya request nu mawo and ɖeke a ŋutɔ o. sure Ebe response ɖe from Aƒetɔ heaven. xɔ nam Heal me, ne O woaɖem. Lord, and I Elabena shall be healed. Save me, wòe and nye I nye shall be saved. kafukafu. For thou Ebe elabena art wòe nye my nye praise. kafukafu. Tonight is Zã ya your mea, night. zã wòe loo. Sure freedom. Avo. I said sure freedom. Mebe avo. I said sure Ame aɖe le freedom. afi ma be avo. Number 3 now. Nutɔlia In zɔ. number 3, Nutɔlia. we're looking at Eyae nye supernatural freedom vovo into tso the Mawu gbɔ Canaan of si akplɔ mí sufficiency. ada ɖe Supernatural. Kanan ƒe Something that agbɔsɔsɔwo me. a man Nɔvinye, cannot give them. nu yi ke Something amegbetɔ beyond mate ŋu an awɔ o. earthly freedom. Nu yi ke A anyigbadzinɔlawo ɖeke ŋutɔ mate ŋu awɔ o. supernatural heaven-sent Nu si ke freedom. dziƒo ɖeka ko te ŋu wɔna yeƒe nya gblɔm Supernatural mí le na freedom mi. into the Canaan Mawu atɔ, of Mawu ŋutɔ ana sufficiency. navo You see, akɔkɔ wo da whatever ɖe we do in Kanan life, nyigba dzi. all the Nɔvi, efforts we make, agbagba yiwo all katã the míedzena, trials we make, míaƒe all the hloluitsotsowo katã, endeavors we get míaƒe into ʋiʋliwo katã by ɖe, ourselves, mía we ŋutɔ cannot koe wɔnɛ. have Mí mate ŋu awɔ sufficiency katã for our akpɔ spirit, vovo for kple our dzidzɔ yi soul, dzi míele o. for our Na míaƒe mind, luʋɔ, for míaƒe time, gbɔgbɔ, for eternity, hena agbe ya for me alo earth, hena agbe and for mavɔ. heaven. The only place Teƒe ɖeka that yi ke sufficiency míate ŋu for your akpɔ spirit, for your soul, for your avovo mind, for kple your body, agbɔsɔsɔ le the na only míaƒe place ametsi that bliboa can katã. come from Teƒe ma is ye from koe the nye Lord tso Himself. Yehowa ŋutɔ gbɔ. And it is when He grants you Nenye be by grace, ena by wò gift, amenuveve, I'm free. ena When wò He gives vovo, you that, nena wò ɖe that is the only hafi time koe you have ate ŋu akpɔ that Canaan Kanan of ƒe sufficiency. agbɔsɔsɔ ya. Look at Exodus Mose chapter 3, evelia and I'm reading ta from verse etɔ̃ 8. kpukpui ame enyi. Exodus Mose evelia chapter 3, ta etɔ̃ verse 8. kpukpui ame enyi. It says in Woŋlɔe verse ɖi 8, be and I am come ebe down eye to maɖi va, deliver them. maɖi va be That's a statement maɖe wo. of God. Yehowa ye le He gblɔm. said, Moses, Ebe that was my Mose, representative, ɛɛ, I'm the one coming down enye to ŋutɔe deliver them ɖaɖiɖi va. out of the hand Maɖe of wo the le Egyptians Egiptetɔwo si me and to bring eye makplɔ wo them atso up anyigba sia dzi out of the ayi land ɖe anyigba unto si a ke good nyo, land anyigba and a si ke nyo, large, unto a land afi si ke nyo flowing with eye milk and wololo honey, la, unto the anyigba si place ke of dzi the notsi Canaanites and the kple anyitsi Hittites bɔ ɖo, and afi si the Kanaanitɔwo, Canaanites Hititɔwo, and, Amoritɔwo, and the Perizitɔwo, Amorites and the Yiwitɔwo, Perizzites and the Yebusitɔwo Hivites and the Jebusites. kpakple He said, Yebusitɔwo I le. am come Ebe down. maɖiɖi When va he sent Jesus eye to wòdɔ earth, Yesu ɖo ɖe and anyigba he was dzia, born eye in wodzi Nazareth Yesu le and Nazareth lived in Capernaum. eye And he wònɔ went about Kapernaum doing good. henɔ nyuie God wɔm la, came Mawu down. ye His ɖi name va shall be nenema called ebe woayɔ eƒe Emmanuel. ŋkɔ be God Emmanuel with us. si ke And gɔme when nye he be died Mawu li kpakple on mí the cross esi of wòku Calvary le for Kalvari va you tsi tso and ga for ŋuti ɖe me, tawò it was ɖe God tanye la, that came down Mawu ye with ɖi va nenema salvation. tsɔ And he says, kɔkɔ and va God says now, eye be I azɔ am come. meva If he has come, neva our salvation is sure. ana wò ɖeɖekpɔkpɔ Our sufficiency is aɖo sure. hiãwo katã ŋuti na wò Our healing, deliverance ana be is na sure. kpɔ He dɔyɔyɔ says, I'm come to deliver them. ebe meva be I'm maɖe wo come for one meɖi va be purpose. maɖe wo And the nu ɖeka purpose ta koe is to meɖi va ɖo deliver them enye be maɖe wo from maɖe wo maɖe wo every form maɖe wo of tso bondage, every kluvinyenye form ƒe of nɔnɔme ɖe captivity. sia ɖe I me bring them eye out maɖe wo and I take them eye in. The ma Lord akplɔ is wo bringing atsɔe you ɖe out tonight. teƒe yi ke nyɔ la me And is bringing Mawu le wɔ ge you in ele wɔ ge to the akɔkɔwo le Canaan nane for me sufficiency atsɔ tonight kɔkɔwo da in ɖe nu Jesus' si ke name. nyɔ me le And he fiasia says le he'll Yesu ƒe bring ŋkɔ me. them Ebena ɖe in eye yeakplɔ wo into land do goe flowing atsɔ wo with ayi ɖe milk anyigba and si ke dzi honey. notsi Look kple at Deuteronomy anyitsi chapter le. 11, Mose ƒe and I'm reading agbalẽ there from verse atɔ̃lia, 12. Deuteronomy Mose 11, atɔ̃lia verse tawoe ɖeka 12, a land which the eva nye Lord anyigba thy God si ke careth for. wò That's Mawu the land of Canaan. ema nye The Kananyigba Canaan of sufficiency, fi si ke that every agbɔsɔsɔ le. need of your life, as it brings Alebena you out of darkness wò and it brings you to the light, hiahiãwo it katã brings you out of Mawu scarcity, aɖe wo and le it brings you into fuɖeame, sufficiency, and it brings hiãkame, you out of your aɖe wo sickness, do go le and it dɔlélewo brings me you into eye healing akɔkɔ da and ɖe health, dɔyɔyɔ, and it brings you akɔkɔ out tsɔ of da your ɖe poverty, e, and aɖe it wo brings do go you tso wo into ahedada me his atsɔ da ɖe prosperity. It says it's dzikpɔkpɔ a kple land, that kesinɔtɔnyenye land me. of Canaan, Ebe Kananyigba ma which the Lord si ke thy Aƒetɔ God wò Mawu careth for. yi ke The le na wo kea eyes of the Lord ebe thy God are Yehowa wò always Mawu upon ƒe it. You ŋku le edzi come ɖaa to that land, ne va anyigba ma dzia the land where you have afi ma salvation, yi ke nakpɔ ɖeɖe the le land where you teƒe have si ke his sufficiency, nakpɔ the agbɔsɔsɔ le land where you have teƒe si ke all his nakpɔ provision, the yeƒe land where yayra le you have teƒe si ke eternal life, nakpɔ agbe mavɔ le everlasting life. teƒe si It ke nakpɔ says, the agbe eyes of si ke the mevɔ na wo Lord le o la thy God ebe are always afi si ke Yehowa upon wò that Mawu ƒe land ŋku from the anɔ ɖaa beginning of the tso year eƒea ƒe even gɔmedzedze unto va the se ɖe end of the year. eƒea Think ƒe about that nuwuwu from the beginning kpɔea of the ebe year to tso the end ƒea of ƒe the year. It gɔmedzedze brings lo you to that land akplɔ tso of anyigba ma dzi sufficiency afi and si ke every agbɔsɔsɔ need le in your eye life aɖo will hiãwo be katã met ŋuti na and wò supplied eye aɖo abundantly wò in Jesus' ehiãwo katã name. ŋuti na wò le Look Yesu at ƒe verse ŋkɔ me. 21. Kpukpui la What a vɔvɔ verse of ɖekelia zɔ scripture is this? In evɔvɔ verse ɖekea 21, wo gale it tɔxɛ ɖe tɔ says ebe that your days ale bena may be multiplied. miaƒe ŋkekewo nasɔ gbɔ I didn't hear your amen there. gblɔna be amen. And the days of your children Ebe in mia the viwo land ƒe which the Lord agbemeŋkekewo sware katã nasɔ gbɔ unto your fathers le to anyigba si give ke them. Look Yehowa at tia be this. That's yeatsɔ what na you're coming to mia when you fofowo la dzi surrender ne and tsɔ give your life agbe o. to the Lord Jesus Tsɔ na Aƒetɔ Christ. Yesu When you Kristoa say, I know ebe my life menye by myself will be a life be of agbenye la insufficiency, nye ŋutɔ a menya be life Yesu of manɔmea incompetence, nyemate a ŋu awɔ naneke life o. of deficiency. Agbenye la But Yesu manɔme la because I want to atsi akpo cancel dzi that vɔ deficiency, medzi be maɖe that incompetence, and nu nye nu that mate ŋui o. insufficiency, I now Nye bring gbɔdzɔgbɔdzɔwo dzo myself eye voluntarily metsɔ ɖokuinye into the hands va of Christ. Kristo gbɔ. Christ, my Savior. Kristo nye ɖela Christ, my Redeemer. Kristo nye xɔnametɔ Christ, my Kristo ame si sufficiency. ke Look aɖo at the nye last hiãwo line katã dzi nam la there. kpɔe ɖa la At the kpɔe le Mose days atɔ̃lia of ta amewoe ɖeka heaven kpukpui upon vɔ the ɖekea me la earth. ebe ne The mia kple land mia viwo where the mianɔ Lord agbe is dedie le bringing you anyigba to. si The nu Yehowa experience that katã the ɖo na mia Lord fofo be is bringing you yeatsɔe ana to wo is la a dzi life that gives you abe ale total si sufficiency at the dziƒo days anɔ of anyigba tame heaven ƒe upon eteƒe na the earth. dzidzi And ene that life agbe ya will begin adze tonight. gɔme le zã me Salvation ɖeɖe begin tonight. edze gɔme zã me Healing dɔyɔyɔ coming tonight. ele dze gɔme zã me Deliverance katoto beginning tonight. ele dze gɔme And zã me all the tiredness and the eye weariness and ɖeɖiteamenuwo almost wanting to give up gbɔdzɔgbɔdzɔ katã yi wɔe be because life edzi be by yeaɖe asi ye srɔ̃a yourself ŋuti da is ɖia not worth o living. Now you come magblɔ na to wo be Christ ne tonight va Yesu gbɔ and zã ya mea then the joy of salvation ɖeɖekpɔkpɔ be and the dzidzɔ joy of his sufficiency and the agbɔsɔsɔ be joy dzidzɔ of his healing will dɔyɔyɔ ƒe dzidzɔ come la into your wɔwo life. katã la ke ɖe agbo me Today egbegbe will mark egbegbe the beginning anye of a better future in your etsɔme life nyui in ƒe Jesus' gɔmedzedze name. na wo egbe le Yesu That's ƒe why, ŋkɔme that's why, that's eya ta eya ta why eya ta the eya ta Bible nɔvi calls Biblia it being yɔe born be again. Woatrɔ It's like gbugbɔ atsi you are amea. born now into Ele kɔ abe life, fifi wotrɔ and I tsi never woe ya. got, I never saw Eye any joy ele kɔ like abe this mekpɔ since dzidzɔ I ya was kpɔ o. born the first Eye time. wotsi o I never si saw gbãtɔa. any O peace like mekpɔ this ŋutifafa ɖeke since kpɔ I o. was born Esi ke wotsi the woa, first time. A second birth, ema a nye spiritual gbugbɔgatsi zi birth, velia. that you are born Gbugbɔ anew, tsi so zi that velia. the days Alebena of heaven on earth wo can start in ŋkekewo your le life. anyigba dzia Tonight, anɔ kɔ abe new life. dziƒo be ŋkekewo dze gɔme na wò ene. Tonight, new power. Ezã ya me ɖe. Tonight, Ŋusẽ yeye le new va. joy Yayra coming le from va. heaven into your Agbe le life va. tonight Le in va Jesus' na wò le name. Yesu ƒe ŋkɔme. It's for you. Tɔwoe lo. Who is that? Ame ma ɖe, ame ma ɖe hã. Where is that Fi ka person ame ma mi yi ke ƒe nya coming gblɔm upon mele ɖe your hã? life Fi ka wɔ ame ma tonight ɖe? in Ele Jesus' xɔe name? le Yesu Now, ƒe you ŋkɔme. remember, Azɔ ɖo ŋkui you have be by yourself wò to ŋutɔa surrender ele this na wò your be nàtsɔ life unto agbewoa him and all the things ada of the si me nɛ. past, of darkness, of the Eye devil, nàdo go of sin, do go tso vivitie of me, all those tso nu dirty, vɔ̃ si me, dirty things. nu We cannot be baɖabaɖa yiwo katã mentioned one nèwɔna by tsã na one. You asi le wo turn katã your ŋuti back on them. You eye say, nàtrɔ Lord, megbe de nu you mawo came katã. from heaven Aba for me. Aƒetɔ, I now tanyee nètso come dziƒo va ɖo. unto you, Nye hã and I want metsɔ ɖokuinye that new le life na wò so azɔ that be condemnation will woatoto vanish away. nye So fɔbubuawo tso that all those woaɖe evil things nu and the calamity baɖabaɖawo of the kple past, dzɔgbevɔ̃e yiwo everything will katã vanish kpasam ɖoa, away. woaɖe Lord, wo I katã dzo. come, Aƒetɔ and as you meva eye come, nève gbɔ wò will fiasia accept you. axɔ wò I atuu. said he will accept Meva la you. xɔ wò And then he will atuu give you a eye new life, brand ana wò agbe new yeye, life, agbe and you begin yeye, the nu days of yeye heaven adze on gɔme le earth agbewo me in tso Jesus' name. fiasia le Yesu ƒe ŋkɔme. God is ready. Mawu ya dzra Anyone ɖo vɔ. ready there? Wò hã nèsɔgbea? I said, anyone Mebe ame ready aɖe hã sɔgbe there? fiasia hã. Bow your head, Bɔbɔ ta, close your eyes. mia ŋku. That moment of decision Eye na wɔ has now nyametsotso come. elabe It's a moment of tiatiawɔwɔ turning around. be It's a gamea su. moment of closing the door against the past and coming into a new life. Tiatiawɔwɔ be gamea He'll su. forgive all your past. Aƒetɔ He'll dzi be set you yeatsɔ free agbe and he'll xoxoawo give you katã a settled ake wò. freedom, a Ana wò sure vovo. freedom, and a Ana wò supernatural freedom. vovo It's bowed blibo and si ke eyes tso Mawu me va. closed. You want to give your Me life sia me to the Lord ke se ŋkɔnye and fifia le radioa gbɔa, experience that new edi be life yeatsɔ eƒe agbe now, na Yesu le zã ya that mea. forgiveness now, and the cancellation Ye of condemnation ele di be in woaɖe your yeƒe life fɔbubuwo katã now. ɖa dzo ɖa le dzia. Here is your chance. Wherever you Mɔnukpɔkpɔe are, Aƒetɔ le na wò le just fiasia. raise up that hand Kɔ and asi say, ɖe dzi Lord, I'm na here, be Aƒetɔ, I'm here, nye ya, I'm here. Aƒetɔ nye I ya. turn away from darkness and I Medo turn go to tso your light. vivitinyeawo I me. turn away from the past Meɖe asi le and I nu xoxoawo turn ŋuti to your present eye grace, meva gift gbɔwò of be salvation. nànam I turn away ɖeɖekpɔkpɔ. from all Aƒetɔ, the bad things mele of the ɖe asi past and le I agbe close the vlo door nɔnɔ and I tsãtɔwo lock the katã ŋuti door against eye them. medo ʋɔtru Lord, xoxoa. I come. Raise Aƒetɔ up meva. that hand. Ne If you're nèsɔgbea, raising up your le hand radioa gbɔa, for that kɔ new asi ma ɖe life, dzi. Kɔ asia ɖe dzi. for that Kɔ forgiveness, asi ɖe dzi ne for Mawu that atsɔ nu vɔ̃wo salvation, ke wò. for that eternal Wòana wò life, agbe mavɔ. heaven sent life. Dziƒo You're ƒe raising up your nunana hand. ya Please stand wòana wò up le fiasia. wherever you Fi ka ke are. nèlea, God bless ne you kɔ there. asi God dzi, bless you kɔ asi ɖe there. dzi, kɔ asi Anyway dzi. you are Fi ka ke there, nèle o, just you're raising up your hand. kɔ I asi want ɖeka that ɖe dzi. eternal life, Ele dzi agbe mavɔa, that everlasting life, agbe yi mevɔna oa, that total freedom, vovo blibo ya, freedom from sin, vovo tso nu vɔ̃ si and me, freedom from the chains vovo of tso bad habit. agbe vlo You're nɔnɔwo raising up katã your si mea, hand. kɔ Please asi stand dzi. up wherever you are. Le radioa gbɔa, You kɔ want asi to dzi. make him the Lord, the Edzi director, be the controller netrɔ zu of your aƒetɔ life kple right ɖela le now. eƒe agbe me azɔa. Rise up wherever you are, Fi ka ke online, nèlea, wherever you are, ame yiwo the katã social media, le se wherever mía you ŋkɔ le are. duta, And you want to Le hand hatiwo gbɔ, over your life midi be yeatsɔ yewoƒe completely agbe unto the Lord. ana Kristo You can blibo indicate le also fiẽ sia. there where you are. Fi ka ke Raise up nèlea? that hand and stand up Kɔ asi there. ɖeka ɖe dzi Anywhere eye you nàtso. are, you're watching over the television, you're over the radio. Ame yiwo The katã freedom is coming to you. le se ŋkɔnye Settled, gaƒoƒo ya mea. sure, and supernatural. Aƒetɔ la, As you are standing up, just tell the Lord Esɔgbe there be and say, Lord, ya I atsɔ miaƒe come. nu vɔ̃wo ake mi. Out of my Gblɔ nɛ be, sin, Aƒetɔ, meva. I come Mele unto you. do go tso nu Out of vɔ̃wo my ƒe weariness agbenɔnɔ and xoxoa me tiredness, I come eye unto you. meva gbɔwò. Out of my shameful failure Medo go and pride, le I nye come unto you. ameɖokuinudzedze Out of kpakple deficient effort, I've been agbevlonɔnɔwo la trying to gblẽ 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 gblẽnɛ change my gblẽnɛ gblẽnɛ. life by Meda myself. asi le wo ŋuti Lord, ye I come meva gbɔwò. out of the condemnation and the Medzo guilt le in my fɔbubuwo heart, in katã my gbɔ. life, Lord, Aƒetɔ, I come. meva Tell gbɔwò. him, tell Gblẽnɛ, him there gblẽnɛ. and say, Lord, Aƒetɔ, I take you now azɔ ɖe, as my Savior. va nye I ɖela nam. take you now Aƒetɔ, as my Lord. va nye aƒetɔ I nam. take you now Aƒetɔ, as my Redeemer, va nye as xɔnametɔ the nam. one that comes Gblẽnɛ to set be me free. va nya, I va accept ɖem, you va ɖem. because you came O from Yesu, heaven va for ɖem me. la. And I Elabe come tanye nètso to you dziƒo now va ɖo. in all humility. Mebɔbɔ Believe ɖokuinye that he has accepted you na wò. and received you. Xɔse, Believe xɔse that now be his azɔ exɔ power wò. works in your Nye be life ŋusẽ atɔ and he tɔ dzi le forgives agbewo you me. and he saves you Etsɔ wò nu vɔ̃wo and katã he ke wò grants you now a eye brand wòle na wò new life. agbe yeye. Amen. Amen. We're going to pray Mato gbe together. ɖa kpakple wò. I'm praying for you Mato now, gbe ɖa ɖe tawò here azɔ. and everywhere you Ame yiwo are. katã kɔ asi You're dzi handing over your life eye mitsɔ unto the miaƒe agbe Lord. le na This Yesu le prayer zã ya. is for you. Gbedodoɖa ya tawoe mele wɔm ɖo. Father, Fofo, we thank you for your love míeda akpe ɖe wò lɔlɔ̃ ta that sent si ke a Savior nètsɔ from dɔ heaven, ɖela tso the dziƒo Lamb ɖo ɖa mí. of God, Mawu who ƒe alẽvi ɖa came to si ke take ɖi va our sins be yeava ɖe away. míaƒe nu vɔ̃wo All dzoe. these who have raised up Me their ya yiwo hands katã kɔ asi and they're dzi standing up eye wole tsitre and nu they're turning their back eye on the wotrɔ past megbe and to they're agbe turning xoxoa unto you eye wotrɔ now. ɖe ŋutiwò azɔ la, Grant them Aƒetɔ, forgiveness tsɔ and woƒe freedom vodadawo in ke wo Jesus' eye nàɖe name. gawo le Yesu ƒe ŋkɔme. Blot their past Tutu sins woƒe away. tsã ƒe nu vɔ̃wo Change katã ɖa. their lives Trɔ completely. woƒe agbenɔnɔ And I keŋkeŋ. pray that Medo gbe their ɖa sins be will not come to your woaƒe remembrance nu vɔ̃wo la anymore magaɖo in ŋku edzi Jesus' akpɔ gbeɖe o le name. Yesu ƒe ŋkɔme. Grant them that settled freedom, Na wo that vovokpɔkpɔ sure blibo. freedom, Na wo that ɖeɖekpɔkpɔ. supernatural freedom. Let Vovokpɔkpɔ the peace of kakaɖedzitɔ ya. God and the Na be mɔ be joy of ŋutifafa salvation kple ɖeɖe be be dzidzɔkpɔkpɔ registered in every nege one of ɖe their woƒe agbe me hearts azɔ right now. le Yesu ƒe And the ŋkɔme. power Mebia be to ŋusẽ go and be live woayi a better wo life anɔ agbe a si good ke life, nyo wu and a life for tsãtɔ. Christ here on earth. Woanɔ Grant dziƒo them ƒe agbe le anyigba that dzi la, grace and power now amenuveve in ya kple ŋusẽ Jesus' ya name. wone xɔe le Yesu ƒe Thank ŋkɔme. you, Lord, for the Aƒetɔ answer. akpe na wo be nètɔ We nam. know it Menye is be done. ewɔe vɔ. In Jesus' Le Yesu name we ƒe ŋkɔa dzi pray. míedo gbe ɖa le. Amen. Thank you very much. Amen. Keep on Akpe, standing. akpe, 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 akpe. Our counselors are there. Míabe And they will toƒoɖolawo interact katã with woli. you, answer the Eye questions that they are, you know, woa asking you. zã ɖe It's ya for míele us to nɔmbawo help you. na ge. We ask Nɔmba yiwo our dzi overseer míato to come eye and mía lead us ase míabe ŋkɔ at this ale be míate time, ŋu ana mi toƒoɖo for nyuitɔwo. this time Gake mekpɔ vɔ o loo. of Le ma counseling. dzidzime la, I'll Mawu be ƒe amea coming gatrɔ back agbɔ va still to pray for eye you ava do gbe and ɖa to ne mía ta take all eye that Mawu yoke, all that aɖe infirmity, míaƒe all that lãmegbegblẽwo, sickness, hand them to the gbɔdzɔgbɔdzɔwo, Lord míatsɔ wo for you to katã get na your Aƒetɔ la miracle of eye healing míawo míaxɔ and deliverance dɔyɔyɔ tonight. kple God gaɖeɖe bless le every one fiasia. of Mawu you. ne yra mí loo. Akpe. Welcome. Wezɔ. Welcome to the Nɔvinye, kingdom woe of zɔ, God. woe zɔ, woe zɔ va mɔfiaɖoƒe la me. Everybody say, Welcome to the kingdom of God. Newborn babes in the kingdom of God. Woe zɔ va Mawu viwo ƒe If you habɔbɔ are me watching le fiasia. online, wherever you are, you just gave your life to Christ. As you Nyame yiwo heard the katã message ɖo and the to altar mí le call made, fiasia le mawunya veve the ya pastor is be delighted sese megbe la, to be of more help to you. enye dzidzɔ gã aɖe na mí We be therefore want to míewɔ implore you tiatia that le you look at fiasia the tsɔ link míaƒe agbewo before you tsɔ there de asi now na at the xexea bottom katã of ƒe what you ɖela are using, yi ke Mawu dɔ and ɖo by ɖa the mí grace of be wòana God, mí agbe mavɔ you complete the ye form there. ŋkɔetɔ Yesu Kristo. Then, for those who Hallelujah. are listening through radio and Ke television, ne míatsɔ and by akpe His ɖe mía grace, ŋutia, you give your life to míele Christ, nɔmba ame eve we ɖe want na you ge to continue ye miame yiwo katã wɔ with nyametsotso ya le the fiasia convener of GCK. mia We want to continue with ayɔ nɔmba yawo Christ. zi ɖeka zi ɖeka zi ɖeka Therefore, take the mègana phone number, aya ne ƒo ɖe me the o. WhatsApp Yɔ number. yɔ yɔ zi ɖeka zi I'm ɖeka dictating to you eye now. nɔvi nyui ɖewo la xɔ le kame Plus two three eye four woa nine aƒo one to ɖo na mi five eye mègakpɔ four dzo le four hatsua gbɔ haɖe o. four Eye nine nɔmba wa two woawoe nye 63. bla I asieke vɔ repeat, tɔ̃ plus 234 ɖeke o kple ame ene 915 bla tɔ̃ 444 vɔ nyi kple bla tɔ̃ vɔ nyi. 9263. Français wobe There will be a 93 special meeting, 04 launch, 38 special launch, launch 38 hour with alo nɔmba Jesus velia nye bla here asieke vɔ ve tomorrow for all bla those tɔ̃ who are here vɔ ve now at the Alpha location. ɖeke o Tomorrow by 3 p.m. ɖeke o by God's ɖeke o kple grace ame ade. in this same place here tomorrow. Français wobe Make sure you are here. 92 You've just given your life to Christ 32 by 3 p.m. tomorrow by 0 His grace. 0 There'll be 0 a special online 6 banquet for all those Ta watching ne mi yɔ nɔmba ve yɔ online fiflae ko la who gave woaxɔ mi their le lives to kagodo Christ fiflae or eye who woana mi gave to their ƒo life to nyuitɔawo Christ. yiwo katã It will akpe take ɖe mia place dzi on be Sunday, 6th miagakpɔtɔ a November lé 2022. miaƒe More Mawu details vi about it will be nyenye la me communicated to ɖe you. asi Our pastor is delighted to have you 93 join this special banquet. 04 God bless you. 38 Bori banquet 38 on Sunday, alo 6th November 92 2022 at 32 Deeper Life 0 Campground, 0 Bori, 0 4 p.m. 6 Please, Woawoe nye nɔmba yiwo Deeper Life Campground, 4 miayɔ p.m. fiflae on 4 eye p.m. woaxɔ by mi His le grace on ekagodo the 6th of akpe na mi. November. 6th of Ga ɖo November. ŋkui be So please make sure by His mekpɔkpɔ haɖe o. grace Mi mekpɔkpɔ you are haɖe o. there. Mi gakpɔtɔ le If you've ɖoɖoa just received dzi yim your miracle, eye zã as ɖe ya our pastor will be praying, Mawu ƒe has amea prayed agatrɔ even ava do before this gbe very ɖa program, eye mexɔe you se are be there. wò ame yi ke le We radioa still gbɔ want to hear your lãme mele kɔ testimony. na o We want to eye hear alo from you. tension le dom ƒo na o. God Eve bless to me you tsu. all Ɛɛ Get ready cancer le anɔ me. for your miracle. Ɛɛ ɛ ɛ ɛ Get gbɔxi be ready dɔléle. to catch Kaka your miracle. vovovowo le keke nye Start dɔ. telling the problem in your Yɔ life yɔ bye dɔlélea bye. fiasi yawo You fia will mi ɖeka look for them, you will see be them no more. aƒetɔ yɔdɔm The sicknesses ne you saw mahaya or you are seeing Kɔnam now, ne in some few minutes' ma time, akpɔ you will ɖeɖe. see them no more. Mexɔe se be fiasi ya nane dzɔdzɔ I ge. say you will see them no more. Zã ya me ya kaka Mawu ƒe ame la va Online, ɖo gɔ hã you ŋutɔ will see them hã. no more. Dɔlélea In ŋutɔ le Canada, ƒutakpa you le see dzo them vɔ. no more. Dɔlélea ŋutɔ le ƒutakpa le United dzo States vɔ. of America, you see them no more. Fia fi sia fi yi ke mi In le Great le Britain, you see them no loa more. me All le through lome Europe, ƒe kɔƒe you kɔƒewo see them katã no me le more. se All through radio Africa, you see de them no more. l'évangile ƒe ŋkɔ le All gaƒoƒo through ya me Australia, you ye see mi le them se no more. mawunya ya Every part mexɔe of se the be world, Mawu ƒe the Lord is ŋusẽ going to touch ele you in mia some gbɔ few minutes now. eye You will wòle see the power of God ƒota touching you. dɔléleawo ɖa The tso ɖa le mia sickness dzi will disappear. eye You will be madidi set me la free. Mawu ƒe ame You la are va the ɖo kpe yiwo katã wheelchair. dzi na mi. Start saying bye bye to your wheelchair. Xɔe se It's going to be antiquity. It xɔe will be se be taken to tso museum. fiasia dzia It will not be your property enu any madzɔ longer. kpɔ Start saying dzɔ that le wò agbe me. now. It's going to happen. Just some few minutes time, it will happen. Enu madzɔ kpɔ ya It dzɔ le will agbo me le zã ya happen. me. Whatsoever is the walking stick you have been walking with, Your legs is going to receive strength. And you will throw them away. You will not have them again. Get ready. Dzra ɖo. In some few minutes, Le madzidzi you mea, will see the power of God coming right Mawu ƒe to your ŋusẽ life. la kasi wò le zã As ya me. our pastor, as the convener of GCK, we come in some few minutes' time. Azɔ You will see ayi edzi God's kpakple wonder, gbedodoɖa. Mexɔe se be God's signs, nɔmba God's yiwo míeyɔ fifia miracle miewɔ in dɔ your tso ŋuti life, 93 in your 04 family. You will 38 see. 38 Barren 92 women, 32 get 0 ready. 0 You will never be 06. barren again. Nɔmba yiwo katã The miyɔ wo Lord is zi going ɖeka to zi touch ɖeka ne you. míawɔ dɔ tso ŋuti Every part eye of your Mawu life. ƒe The money you are saving to go for amenuveve operation, la ato mía nɔviwo dzi la kpe ɖe start mia thanking ŋuti God. ne mia You ate ma use that li money ke to do le something good. Mawuviwo The ƒe Lord is going to take eƒomea away me your problem. eye xaxawo Counselors, agbawo please katã make sure Mawu le ɖe wo you tso vɔ take all elabe ye their ŋutɔ gblɔ be particulars, yeɖiɖi va their full yeɖiɖi name va mía gbɔ as bena ya expected. axɔ na mí. Make sure Eɖiɖi you va be yeaɖe mí write their telephone number, le Yesu ƒe ŋkɔ me. all the requirements there. Eɖiɖi va be yeaxɔ na mí. Write it without omitting anything. Eya ta wòtrɔ ya ɖikeke Omitting meganɔ a wo dzime o. figure in their telephone number Ɖikeke renders ɖeke ŋutɔ the meganɔ whole thing dzime na o. useless. So please look at it Xɔ critically Aƒetɔ la dzi se. and make sure you complete it. Xɔ Yesu dzi se Very le well. fiẽ sia. If where you are, you have finished counseling, Yi gbedodoɖa dzi. you let us know. The supervisors, Yi gbedodoɖa you dzi. raise up the flag with you there so that we'll be Yi able to gbedodoɖa know dzi. you are finished. Ebe yɔm. Today Ekema is matɔ my na wò. day. What Nɔ about gblɔ na ɖokuiwò you? bena egbe nye gbe la. It's your day. You will Mato see it ŋutinye la today. va yi o. We will hear it today. Megato nunye o. We are Xɔla not only going to se hear, we nye will see. ɣlidodo Hearing and seeing ne the edze wonders in bubuwo your life. bubuwo gbɔ la. Get ready. Ame bubuwo Just some gbɔ la. few minutes Aƒetɔ time, megaŋlɔ be o. you start celebrating. You start giving testimony. It shall be so. Dzidzɔ la va le zã ya me. It will be so. Hallelujah. Dzidzɔ la The va enemy gbewò me le cannot zã ya me. reverse it. The enemy Mebe cannot dzidzɔ ɖe gainsay it. ava agbewò me It will be done in le your zã ya life. me le Yesu ƒe ŋkɔ me. It will be done in your life. Dzidzɔ la va. Tell yourself it will be done in my life. Gblɔ na ɖokuiwò be dzidzɔ la va In my agbenye me. family it will be done. Dzidzɔ la va le agbenye me. Get ready. Dzidzɔ la va la. Get ready. Heaven Dzidzɔ la is va. ready. Dzidzɔ la va. The man of God is ready. Mawu ƒe amea hã ele dzra ɖo. Today is your day of supernatural freedom. Egbee nye wò vovokpɔkpɔ. God is going to set you free. Mawu ana navo. Counselors, look at areas where there are still people and please help Igbedodoɖa them dzi. to do so. Let's do it quickly. Let's make sure we are accurate. Míawɔe kaba elabe Mawu ƒe amea le dzra ɖo. If you are finished, you drop the slip in the bags with the supervisors. Is to continue helping you. Those who are online, complete Nyame yiwo katã le se mía the ŋkɔ le slip radio before you dzi. there. Mexɔ se be miwɔ dɔ tso nɔmba yiwo míeyɔ fifia ŋuti va yi vɔ. 93 04 38 38 92 Today 32 is my day. 00 06. Today is your day. Egbe nye gbe. Get ready. Get ready. It Dzra shall ɖo. come to pass. Dzra ɖo. It will come to pass. Aƒetɔ la Get ready. adza wɔ nane na wò le fiẽ sia. If you are finished in any of the areas, indicate please. Ela yrɔ le fiẽ sia. Counselors, remain there. Don't leave where you are there. Remain there. You Yayra are ɖe le going mɔ to dzi gbɔna na wò le assist zã the ya me. people. As you will be there, Those who are deaf, you are the one who speak to them. After they have received their miracle, then now you will be able to tell us what has happened. If you are by the blind, you go to that person who is blind, lay your hands upon the eyes, they will see. Yayra nye mía tɔ le Those who zã ya are me. lame, give them your hand. Amenuveve Just raise la kɔ ɖe wò them. agbe dzi le zã ya The me. power of God will do the Dziƒo la ɖo work. ŋku dziwò. It will be done. So remain where you are. Don't go away. Mawu medoa ŋugbe Remain dana there. o. Remain Ebe there. yeɖi va la. Yesu You remember ɖi va gbɔwò. Peter? Eɖiɖi va gbɔwò le Peter aƒea me. gave the hand Eɖiɖi to va the gbɔwò le lame man. garagea me. The power of Eɖiɖi God va gbɔwò went le through. dɔwɔƒea. Eɖiɖi va And gbɔwò le that ʋua man me. was raised. Eɖiɖi va gbɔwò le salɔa, le xɔ gãwo me, Get ready. le tsɔtsikpa me. Fi sia fi ke mi le gaƒoƒo ya mea, aƒetɔ aɖiɖi va mia gbɔ. Get ready. Xɔse, Get set. dzra ɖo. Today is your day. Egbe nye gbe. Today is your day. Zã ya tɔwoe. Globally, get ready. Ame sia ame le afi In sia your fi. house, there, get ready. Dzra ɖo. Wherever you are, get ready. Tsɔ ŋkuwo katã kple mɔkpɔkpɔwo da The ɖe power of Yesu God is dzi. going to travel Menye pastor ye dzava faster wɔe o. than lightning, Vɔ and Yesu ƒe strike you ŋusẽ ye there. wɔnɛ. and your Ŋusẽ ma problem will disappear. meɖe liƒo aɖeke o. Seɖoƒe meli nɛ o. Testimonies abound. Ŋusẽ ma dzava How God has done it in atsi time wò kpɔ past. le afi Jesus ka is ke same nèle yesterday, zã ya me. today, and forever. Yesu metrɔna o. Get ready. Ale The si only ke wole prayer you tsã should be la, praying now is just to be saying bye bye to nenema this ko wogale problem. God is going to metrɔna do o. it again. Yesua In metrɔna your o. life, in my life, Dzra ɖo get ready. ne wòakasi wò le zã ya me. Counselors, are you ready? Indicate by letting us know. Dzra ɖo wotrɔ ya enu yi ke mekpɔ kpɔ o, eya kpɔe. Enu yi ke mese kpɔ o, ase. Get ready. Enu yi ke medzɔ le agbe me kpɔ o, adzɔ. Elabe Yesu nye ŋusẽtɔ. Today is Hallelujah. your day, my day, everybody's day. Ŋusẽtɔe nye aƒetɔ la. God is going to touch you. Esɔgbe. God is Wòakasi going wò to le zã ya heal me. you. Esɔgbe ne wòakasi wò. God has remembered you. Esɔgbe ne wòa a- a- ayɔ Today dɔ wò. Esɔgbe be wòawɔ Is nyui the na wò obituary le of all your problems. zã ya me. Get ready. Dzra ɖo. Counselors, indicate if you are finished. Aƒetɔ ado ebe asi ɖo ɖa vɔ. Ele ɖe wo xaxawo dzo. Ele ɖe Get fibroma le ready. dzo. Ele ɖe fibroma dzo la. Miracle time. Enuma yi ke be dɔ dza Miracle wɔ na woa, galore. edɔ yi ke wo programme wo na, Yesu ƒe ŋusẽ dza kasi wo le zã ya me. Supernatural freedom. Aɖe dɔlélea dzo. Wola dzi magakpɔe o. Elabena eya yɔa dɔ. Gblɔe nɛ zi ɖeka be aƒetɔ yɔ dɔm ne mahaya. By my right hand side, if you are true, Fi ka ke mi le gaƒoƒo wave ya your mea, hand at me. naneke ŋutɔ meɖo aliƒo ne Mawu o. Wave it if you are true, counselors. Eɖa le didiƒe o. Eɖa le luame be axadzi o. Eɖa le kaka dua be tsitsina o. Fi ka ke ne le se At the middle, if you are radio free, de if you are l'évangile true, ŋkɔ le gaƒoƒo ya me la, wave your hand at me. aƒetɔa ɖi va zã ya be yeaxɔ na wò. You are true, okay. By my left hand side, if you are true, wave your hand at me. Eɖi va be yeaxɔ na wò le zã ya me. Left hand side, you are true. Xɔnametɔe, I can't see your hands. dɔyɔlae, Then quickly do so, please. Katsulae. Make sure you take all their particulars Ame si ke trɔna as ame ƒe indicated in the tsinya form. eye wònye ye ŋketɔ Yesu Towards the Nazaretitɔ la. back, if you are through, Eye nye Emmanuel. wave your hand at me. Mawu li kpakple wò. Ezã me ela xɔ na wò. Xɔe se ko. Gbe xɔe se ko. Everybody stand up Xɔe se ko. and get ready for your miracle. Dzra ɖo. Naxɔ nukunu le zã ya me. Lord. Hallelujah. I said, Praise the Ame sia ame Lord. mele gblɔm be hallelujah. It's coming your way. Ele mɔ dzi gbɔna. Where are you? Fika nele o. Miracle. Nukunu le mɔ dzi gbɔna. Dɔyɔyɔ le mɔ dzi gbɔna. Supernatural wonders tonight. in Mawu ƒe Jesus' name. amlimanusewo le mɔ dzi gbɔna zã ya me na wo le Yesu ƒe The ŋkɔ me. deliverer, the healer Dɔyɔla, has come. katula, Wherever you are, Eva ɖo vɔ. whatever the problem may be, Meka just lay your hand kuxi there kae le dziwò and lo? raise up the other hand Kɔ asi ɖeka at ɖe the dzi. mention of the name Ka of asi ɖeka ɖe Jesus, afi ke le ve woa. that thing will vanish Ne away. míeyɔ Yesu ƒe ŋkɔ la, And a settled o freedom adzi comes to dɔléle you ma magakpɔe o. tonight. A sure Adzi freedom magakpɔe o. comes to you Vovo tonight. And a le va na wò. supernatural freedom Katutu from le every va na wò. sickness, every yoke, Gaɖeɖe every tso affliction comes to you vevesese tonight dɔlélewo in katã si me. Jesus' name. Ele nye tɔ le fiẽ sia le Yesu ƒe Raise up ŋkɔ me. that hand Kɔ asi ma ɖeka ɖe and dzi. lay the other hand Ta ɖeka ɖe afi where ke you have nye the challenge. ɛ, fi ke When le you ve hear woa. the final Ne ese amen, amen mamlɛtɔa ko la, check up, to ɖokuiwo kpɔ. the miracle will Mawu arrive. ƒe nukunua esu asiwò vɔ. Amen. We're ready now. Dzra ɖo. Heaven is ready for you. Dziƒo ya dzra ɖo ɖi vɔ. Father, Fofo in the name of le Jesus, Yesu ƒe ŋkɔ the me, name that cannot ŋkɔ fail, si ke the medoa kpo nu name o, that heals the sick, ŋkɔ yi ke the yɔa name that dɔdɔnɔwo, destroys every ŋkɔ yi ke work of gblẽna the devil. bosam ƒe I dɔwɔnawo come katã now dome. on behalf Meva- of everyone, meva le ame everyone here, sia ame yi ke le everyone se ŋkɔ nye. online, Ame yiwo katã le everyone se ŋkɔ le duta, everywhere. le Lord, I radio dzi, pray, le woƒe agbe ta. perform your Medo gbe miracle ɖa of be healing, dɔnu deliverance dɔyɔyɔ, right nukunuwo, now in katutu Jesus' be nukunuwo name. be agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. That madness, I command you. Aɖaʋadɔ Come ma le out afi ma in mede se na wò. Jesus' name. Ƒotagbana dogo All le the Yesu ƒe ŋkɔ me. spiritual demonic problems, Gbɔgbɔ you vɔ̃wo be cannot receive the dɔdɔame ɖe power kpekpe of the le name miaƒe of elãmea. Christ. I command Mede se those na demonic gbɔgbɔ vɔ̃ afflictions ƒe come out in dɔlélewo katã be ne Jesus' lɔ agbawa name. dogo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Any swelling, goiter, Nutete ɖe kpekpe le hunchback, vetome, ekpo le dzime, fibroid, fibrom, elephantiasis, afɔ alolo, hernia, I akplolui. command you, Mede come out se na in dɔmɔ katã Jesus' be name. woabu le lãme na mi le Yesu ƒe ŋkɔ me. All the tumor there, Nutetewo katã come out right now in wonu Jesus' name. netso le Yesu ƒe ŋkɔ I me. pray, Lord, for Aƒetɔ those who medo gbe ɖa. have Ame yiwo so-called katã incurable ye disease, wobe like dɔmadamada, cancer, cancer, any other problem like alo that. kaka Lord, I bubu, pray, medo touch gbe ɖa. them, Kasiwo, heal them now hayawo in Jesus' le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Affliction, Aƒetɔ, long-standing problem, kaka yiwo le teƒe infirmity, didi, deformity, lãmegbegblẽwo, long-standing problem, kaka the Lord yiwo touch nye you right dɔmadamadɔ, Mawu ne ɖe wo katã be tso. healed in Xɔ dɔyɔyɔ Jesus' le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Lord, I pray for those Aƒetɔ, under medo the gbe ɖa. power of darkness. Ame yiwo I katã nyi break viviti me ƒe that ŋusẽwo le yoke ziwo ɖe right toa, now. kɔkuti ma I me gbẽ. destroy all those Kɔkutia me fetters gbẽ. and chains and shackles Satana in be ka yiwo Jesus' wotsɔ bla mia name. ka ne so le mia ŋuti le Yesu ƒe Total ŋkɔ me. freedom, Mivo, complete freedom, mikpɔ vovo blibo. total deliverance Xɔ upon katoto. every life right now Ame in sia ame ne xɔ Jesus' kaɖeɖe blibo le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Those blind eyes Ŋku yiwo be gbã, opened in miʋu Jesus' name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Deaf ears Eto be yiwo ku, opened in miʋu Jesus' le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Dumb tongues Aɖe be yiwo tu, loosed in mixɔ Jesus' kaɖeɖe name. le Yesu ƒe And I ŋkɔ me. pray, Lord, for Medo those gbe who ɖe are Aƒetɔ, lame, paralyzed, ame yiwo having kplibɔ, slow stroke, ame yiwo or, or a tension broken lé, bone, ame yiwo ƒu touch ŋe them na wo, right now. kasi wo And I fuflae. pray the Medo mighty gbe ɖa power be of the Mawu ƒe Lord ŋusẽ will gã ma, mend Aƒetɔ ne everything ɖiɖi in your life. eye All Wòana those who dɔléle have mawo all the nelolo challenges le woƒe that agbe me le they Yesu ƒe ŋkɔ me. themselves have Kaka mentioned to you, kple I dɔléle pray, ɖe Lord, kpekpe yi ke come to Aƒetɔ them right meyɔ now, wò ŋkɔ set them ɖe free. wo dzi fifia la, Break Aƒetɔ, every yoke. gba kɔkuti mawo, Destroy na the amewo ne works vo, of the devil. bla abosam Manifest dɔ na your wo dome. miracle power, Ɖe your healing, nukunu ŋusẽ your wòa deliverance fia in the life le of ame sia everyone ame ƒe right agbe me now. gaƒoƒo ya me. Right, Aƒetɔ, left, le center, at the back, ɖusi dzi, online, emiɔ dzi, le everywhere. radio dzi, Receive telewo dzi, fi your sia fi ya, miracle. ame sia ame ne xɔ Confirm be it in every nukunu. life, Lord. Ɖo kpe dzi o In Aƒetɔ. Jesus' Le name I Yesu ƒe ŋkɔ dzi medo pray. gbe ɖa le. Gblɔ nam sesẽ le Amen. aƒeme ɖa be I amen. got it. Mexɔe. I got Nye ya it. mexɔ tɔnya vɔ la. You have gotten it Exɔe. in Jesus' Exɔe vɔ. name. Esu asiwò le Check up Yesu ƒe ŋkɔ me. yourself, Tɔ your ɖokuiwò miracle, kpɔ. your healing, Mawu your deliverance yɔ dɔ wò. is right Etu there. ka wò vɔ. I've got it. I have got it. Mawu wɔe nam. Now you shout the shout of praise. If you have Aƒetɔ la got wɔe it, na wò. you say, Praise the Lord. Ne We wɔe na wòa, rejoice with you na mía katã because míakpɔ you have dzidzɔ. gotten it. Na mía katã míase